Karong pini Karbi Anglong Tv9 News kelang aradono phansame karong pipaju panil. Pini berta thandang nelimen medan phangjupi. Tangte non ki bertang tonpen arj ponikha. JJM alang kepi asai ke oi keklang pon. Deopani constituency keparlo pon Rongagora Men Teron Long JJM alang kepi asai kepa oi pipon. Lasonsi Lakha Karbi Deopani constituency keparlo pon Rongagora Men Teron Long JJM alang kepi pon asai kepa oi pon aphuthak atum aning kangsamse chepaklang pon. Athe department pen pipon ke mesenlo Bonta ladak keklem pon Contractor atum pipe kepip pon kuchokche lapen kilang kepang kui lapen pipe ke longle ardosi kepip nang jiapot ang tansi bironglo ampar dakachi thingklong alang mate ke mesen alang longpon pe lasira atum pen ning kangsamse chepaklang pon pipe ke bag lapen pipe kachi chuche hai huta do ulo bangso asai keklem abang phu bang ami thang asai keklem pon pami ason te mesenji pusi rada tumpen chuning ri chepaklang pon ringti Voiceover ke bani Deopani constituency ke parlo apar Deopani boha kangcho elong ke AAC ACEM ake hai Dr. Tuliram Rohang kahumridam Bangso kahumridam nangkok alam theke Deopani constituency along Unity Victory and Prosperity Rally amai ke padupon je aphan butor bokan ke mesen kilong je aphan si arnam along alangi chuardom chuning ridam lapen hada ke mesen angtar ke longpon ajok ake hai Dr. Tuliram Rohang mesen pen puthot mai long an ke pali dun je aphan barthulo tangte alang litung pen kanin je pon alam thele arjudun iksi bugajan pen aruntaro lapen silunijam pen dhorom tirang Karbi Anglong Tv9 News fulong cha ke hai pini nang lilong la cm ka humri Athe bangke kopi glone Athe ma pini letum kacheng honai ikan Karbi Anglong richo Dr. Tuliram Rohang ke hai Athe madak kewang bangke alang bang puro militum dakar nam puro ben alang kirok kiran keklem ke dam rat der aphan kacheng thur he aphan kacheng hon he kaposi ni arnam aphan ahir jomi hang pisi dak arnam aspan nang prosat asabes tami arnam phana manpeng chipi thak bolo alang manpeng chipi lo alang wang lo sinoni tum an so si alang tum itum dak tem Karbi Anglong an so se Petia dang mendara dang sami alang rock mi aphan ran mi aphan ki me da mi aphan si ni arnam herjumi hang pidun tangte la so herjumi hang pidun ke mesen ma angtar bang herjumi hang pidun man ke mesen sakhi milorota mesen lapen narikoi ki pita mesen mane dang ta kiteng khang ave mesen ta phun te nang li phan ke penang anatum ke longchap sarbu busi ka chini ka ong la sinang li men binong che thani gi ma nelemen binong ke Dhuniram Rohang nili pomen ke karong hang Deopani maiduram terang arong long idona hem habit aing nar phalang no chikang de Lakhain ko rapli Deopani constituency ka palo Deopani maiduram terang arong along idona hem habit aing nar phalang no chikang de Kidam tani hydroxia jo porma lom Lakhain ko rapli Deopani constituency ke palo Deopani maiduram terang arong idona hem habit aing nar phalang no chikang de kana hok de da hem chun amen laki Jiram rong pi lapen alang litum ahem ka hingno et ajok kido ke thak ki sum do koklo lasi ki sum det abang pu penta Karbi Anglong kachari ke thek dinga tumaphan lapen loker MSC ka hai Sorbon Kumar Telenga tumaphan kirap kachun report jo tuwe rong phem ingnar phalang no liyo we pin yo nung theng no da klang ko ni wa ni ke mo lo lo jo we pin Pini berta kelang si intong pon ikoklo dumi thangmi